Былыргылыы алгыс Былыргы кырдьаҕастар, сээркээн сэһэттэр, өлбүт өбүгэлэрбит өстөрүн хоһооно баара: «Кырыыс баһа хааннаах, алгыс баһа сыалаах» диэн. Үүс аас бэйэлээх, үрүҥ аар тойон, үрүҥ туналы тыына үйэҕит тухары үрүт өттүгүтүнэн үөдэн туһуттан күрүөтүү көтө турдун. Саргылаах күҥҥүт салаллыбытын туһугар санаам таайарынан сахалыы дьалыһыйан алҕаатаҕым буоллун. Төлкөлөөх олоххутун түскэ туойабын, дьоллоох олоххутун томторго туойабын. Аан дойду иччитэ Аан Алахчын Хотун арыы хатыҥ саҕа араҕас илгэнэн алгыы сырыттын. Эдьэн Иэйэхсит эдьиийгит эскэл тый саҕа эҕэрдэ хаанынан эркиннии эркийдин. Ахтар айыыһыт аҕаскыт алаас сыһыы саҕа айхал хаанынан аргыстыы алҕаатын. Ол иһин бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күҥҥүт үүммүтүн туһугар өйдүүрүм тухары үчүгэйгэ туойдаҕым буоллун. Күөх далай иччитэ, күөх боллох тойон көмүс хатырыктааҕынан күндүлүү турдун. Алаһа дьиэни айгылатан, аал уоту айгыһыннарыҥ, алтан сэргэни анньыҥ, төлкөлөөх дириҥ түһүлгэни төрүттээҥ, кэскиллээх кэтит чэчири тэнитиҥ. Уол оҕо тойуга, кыыс оҕо ырыата буолаарыҥ. Саргы салалыннын, өрөгөй үрдээтин, дьол тосхойдун, туску туһаайдын, мичил билистин, айхал ананнын, уруй олохтоннун! Аһыныылаах санаалаах Айыы Тойон аҕаҕыт айыыр сандаар тыына алын өттүгүтүнэн сааскыт тухары адьарай аймаҕыттан араҥаччылыы турдун.